Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Kumusilika mkazi chinali chikondi m'mbuyomu, makamaka mzaka za ma 1970s mpaka 1980s. Amuna ambiri mdziko muno amapita kukagwira ntchito ku migodi mdziko la South Africa pa njira yomwe imadziwika ndi mayina monga Theba, Nthandizi komanso Wenera. Amunawa amati akapita ku dziko la eniko amakhala mpaka chaka asanabwere kuno ku Malawi. Ndiye akakhala kuti anachoka ali wokwatira, amakhala ndi nkhawa kuti kodi m'mbuyo muno mkazi wawo sayamba kupanga zachiwerewere ndi amuna ena? Akazaganizira mmene mkazi wawoyu amawachitira, makamaka kuchipinda, ndi kutinso zomwezo apangirenso amuna ena iwowa akachokapo, azibambowa samogwira mtima koma kupita kwa asing'anga nkukasaka mankhwala omusilikira mkazi wawoyu. Kusilikaku kumatchedwa kuti ndwale, ndipo ngati mwamuna wabwera kuzagona ndi mkazi wawoyu, basitu akangogwada kuti ayambe kugwira ntchito, mwamunayo waupanduyu amamva thupi lake lonse kuzizira komanso khomo la mkaziyo samaliona. Akatero ndiye kuti amakhala alibe mphamvu zochitanso zachiwerewere ndi mkaziyo. Iyiyi ndi njira imodzi yomwe azibambo m'mbuyomu amatetezera akazi awo iwowa akachokapo, ndi cholinga chakuti asawonongese katundu wawo. Gogo Nkata, womwe amakhala kwa Msomba m'boma la Blantyre, ndi mmodzi mwa anthu womwe anapita nawo ku Theba pa nthawiyo, ndipo anafotokoza momwe zinthuzi zimakhalira. Poyamba gogoyo anati chifukwa chenicheni chomwe amuna amachitira izi ndikufuna kuteteza katundu wawo kuti asamaseweresedwe amunawa akachokapo. Kwa iwowa amati ichichi chinali chikondi komanso nsanje. Pa nthawiyo kuti matenda omwe akuvuta panopa a HIV kunalibe, ndipo amunawa amaopa matenda monga mauka, chindoko komanso chizonono. Azibambowa samafuna kuti mkazi wawo akamayenda azimukayikira, ndipo safuna kuti mkazi wawoyo akachokapo azikhala mokhumata nkumamuganizira kuti mkazi wakeyo alipo utani. Basi amunawa amangomuseka khomo. Kupatula izi, chifukwa chokhacho choti mkazi wawoyo agonedwe ndi amuna ena nkumawachita zomwe mwini mkaziyo amachitiridwa chinali chinthu chowawa kwambiri kwa amuna ambiri, kotero yankho linali kukasaka mankhwala a ndwale kwa asing'anga. Pa nthawiyo akuti panali mankhwala angapo, koma amene amuna ambiri amawakonda anali andwale, mwina poti anali achidziwikire kuti zinthuzo sizichitika. Mankhwala ena omwe analipo pa nthawiyo, malingana ndi gogoyo, ndi monga wonunkha. Mankhwalawa akuti mkazi wanu akakumana ndi mwamuna wina amanunkha fungo, ndipo kamba ka fungo losowesa mtendereri, mwamuna wakubayo chilakolako chonse chomufuna mkaziyo chimathawa, kotero zimakhala kuti zachisembwerezo zakanika basi. Mankhwala ena analinso achisoni. Kudzera mu mankhwalawa, amuna ena amati akakoka mkazi wanu, akangomuona mkazi wanuyo amayamba kumumvera chisoni ndi kumamva kuti akumupangira zolakwika ndi zoyipa mwamuna wake. Apanso ndiye kuti kugonanako sikumachitika, kumalephereka. Mwamuna ofuna kusilika mkaziyo amati akafika kwa asing'angako amafunsidwa kuti asankhe mitundu ya mankhwala atatuwa: woti mkazi azinunkha, azimveredwa chisoni, kapena ozizilisa thupi la bambo ndi kuti khomo la mkazi wakeyo asamalione. Monga mmene gogoyo ananenera, amuna ambiri mdziko muno amakonda mankhwala a ndwalewa, ponena kuti ngati wakubayo saona khomo ndiye kuti basi azipita kwawo, komanso akhala kuti wazizira thupi, mphamvu alibiretu. Apatu mkazi samawafunsa amuna akewa kuti amusilika chifukwa chani, kuopa kuti akangotero amudziwa kuti mkaziyo wayamba kuchita zachiwerewere. Masiku ano kumachita mkazi zimenezi ndiye kuti mabungwe alowererapo kuti akuchitidwa nkhanza, popeza anthu amakhulupirira kuti mwamunayo Akapita mdziko la South Africa alo amakhala akugona ndi azikazi osiyanasiyana. Kotero si chinthu cha mzeru kuti mkazi kuno ku Malawi azizunzika nkumakanika kupeza zosowa zake zapathupi. Malingana ndi gogoyu akuti pa nthawiyi azimayi ambiri sankaziwa kuti kutero ndi kuchitidwa nkhanza, popeza azimayiwa amangovomereza kuti amuna anga andipanga zimenezi komwe ndikusamala katundu wawo. Izizi zili ngati mmene munthu amatsirikira munda wake poti amangofuna kuteteza zimene zili m'mundamo. Kwa amuna nawo ankati akusunga ndi kusamalira katundu wawo. Kuyipa komwe kunalipo ndi mchitidwe umenewu ndi kwakuti mwamuna akamwalirira kuthebwa komweko, apatu mkazi ndiye kuti amakhala wachisilikidwire ndipo zimakhala zovuta kutembenuza mankhwalawa. Mkazi samadziwa kuti wasilikidwa mpaka atayesera kugonana ndi mwamuna wina wosakhala wake. Malingana ndi gogoyo akuti zimakhala kwabwino mwamunayo akadwala kwa kanthawi, popeza ndiye kuti amatembenuza kapena kuti kuphedigula ndi cholinga chakuti mkazi wakeyo asakhale wachitsekere ngati anagwiritsa ntchito mankhwala a ndwale. Koma mwamuna akamwalira asanaphedigule mankhwalawa ndipo mkazi uja wayesa kugona ndi amuna ena ndipo zikukanika, amadziwa kuti zavuta ndipo zimakhala zovuta kuwauza makolo. Akalimba mtima nkuwauza makolo ndiye kuti amayamba kusakasaka msing'anga yemwe amadziwika ndi mankhwala osilika azimayi ndi ndwale. Mwamwayi akamupeza ndiye kuti msing'angayo amachita mankhwala ndi kutembenuza mkaziyo. Kenako zinthu zimayamba kumuyendera mzimayiyo ngati mwakale. Msing'angayo amayenera akhale yemwe anamusilika mkaziyo. Gogoyo anamaliza ndi kuyankhula kuti chinthu chachikulu chomwe amuna anali nacho pa azikazi awowa ndi chikondi komanso msanje. Iwowa amafuna kuti katundu wawo azidya okha osagawananso ndi munthu wina ngati mmene achitira akazi amasiku ano. Masiku ano izi zikuchitikabe. Azimayi ambiri akusilikidwa mdziko muno ndipo sikuti zinathera pa omwe anapita kuthebawa ayi. Amuna amene amapita ku Joni masiku ano ena amasilika azikazi awo ndi cholinga chakuti asamagone ndi amuna ena iwowa akapita. Kwa iwowa akuti ukuku kumakhala kusamala katundu wawo ndi cholinga chakuti azamupeze mmene anamusiyira. Panopa tikukamba pano zangosintha chabe pang'ono kamba kakuti kunabwera nkhani za maufulu ndiye azimayi anayamba kuvuta. Masiku anonso kulibe kukhulupirirana ngati mmene anthu akale amachitira, moti mzimayi amadziwa mwachangu kuti wasilikidwa ndipo zikatero pamavuta kwambiri, popeza azimayiwo amakhulupirira kuti nawo amuna akapita ku Joni akumapeza akazi omwe akumagonana nawo, pomwe iwowa kuno akuvutika ndi umbeta mwamuna akamupeza.